Dobar dan ljudi i dobrodošli u novi video na kanalu Bosanski Bond. Ako se pitate zašto nije bilo videa, pa, ko prvo crkao mi mikrofon čovječe, znači, ako se pitate s čim sad snimam, i dalje snimam sa crknutim mikrofonom, evo držim ovdje kadlove, znači, ne mogu dugo ni pričat, ruka će mi otpast čovječe, moram držat kod sivanja kadla, ga malo pomjerim, evo šta bude, evo, samo da skinem slušalice. Znači, ode zvuk u pičku mater. Nema veze, zato nema videa jer meni je crkao mikrofon, a ja nemam zahljeba nema se posla, nema se para, jebi ga. A drugi razlog, i možda još bitnije je, što je izašao Silksong čovječe. Silksong, znači igrica o bajkama. Hollow Knight, pa ne znam ako ste gledali top 5 mojih najdražih igrica, ja mislim da je druga najdraža. Imam sliku na zidu Hollow Knighta čovječe i izašao Silksong. Šta ja sad treba da ne igram igrice i da snimam videe, ne mogu stvarno ljudi, ja ima još razlog, evo zašto me nije bilo, pa znam. Ko prvo crkao mi mikrofon, ko drugo izašao Silksong, ko treći ja snimio video čovječe, znači izeditovo, kontaš sve, a to boga mi zahtijeva puno vremena i taman da ga objavim. Nekako sam ga uspio slučajno obrisati. To kad sam vidio, to je bila ona kap što je prelila čašu, rekao neće ništa praviti. I ja zato nije bilo video ukratko. Sad, ako vi imate ideje šta da snimam, slobodno recite u komentarima jer ja stvarno nemam pojma šta da snimam, nešto me ne radi ovi moji stari videi. Htio bi nešto novo da krenem, ali ne znam tačno šta. Tako da eto, ako imate neke ideja pišite u komentarima i tako dalje. A ja odo da nastavim igrat Silksonga, znate, ali eto, bit će video u budućnosti. Ne mogu ništa obećat, evo ruka mi otpada od držanja ovog mikrofona, ali bit će, boga mi, eto. Pa, pišite što imate na mislima i tu.